Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Gita Anissa dari kelas 12 Asisten Keperawatan akan mempraktekkan latihan nafas dalam dan batuk efektif. Alat yang dibutuhkan yaitu pos sputum atau tempat sputum, bengkok, masker, handscoon, tisu, 2 buah handuk kecil, dan hand rub atau hand sanitizer. Selamat pagi, Bu. Pagi. Perkenalkan, saya Asisten Keperawatan Gita Anissa. Di sini saya akan melakukan tindakan latihan nafas dalam dan batuk efektif. Tujuannya untuk memperlancar pernafasan Ibu dan mengeluarkan sekret yang ada di tenggorokan Ibu. Waktu yang saya butuhkan kurang lebih 30 menit. Apakah Ibu bersedia? Apakah ada yang ditanyakan sebelum saya melakukan tindakan? Baik, saya siapkan alat dulu ya, Bu ya. Saya bantu duduk ya, Bu ya. Permisi ya, Bu ya. Baik, saya jelaskan dulu cara untuk nafas dalam. Yang pertama yaitu tarik nafas dalam-dalam melalui hidung, kemudian tahan selama 3 detik. 1, 2, 3, kemudian hembuskan melalui mulut. Baik, Ibu bisa ikuti saya. Tarik nafas, tahan, 1, 2, 3, hembuskan melalui mulut. Tarik nafas, tahan, 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas, tahan, 1, 2, 3, hembuskan melalui mulut. Baik, sekarang kita akan lakukan batuk efektif, yaitu dengan 2 kali nafas dalam seperti yang tadi. Kemudian yang ketiga, Ibu bisa membatukkan dengan sekuat-kuatnya. Ya, Bu. Baik, Ibu bisa ikuti saya. Tarik nafas, tahan, 1, 2, 3, hembuskan melalui mulut. Tarik nafas, tahan, 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas, tahan, 1, 2, 3, hembuskan. Batukkan, Bu. Siap, Bu ya. Mari, Bu, kembali ke posisi awal. Baik, Bu, tindakan saya sudah selesai. Gimana perasaannya Ibu setelah saya lakukan tindakan? Terima kasih atas kerjasamanya. Jika Ibu membutuhkan bantuan, Ibu bisa pencet bel atau panggil saya di next station. Saya tinggal dulu ya, Bu ya. Selamat pagi.